Halo, Flasmi di sini. Kali ini kita akan unboxing dan mereview singkat Acmic Wireless Powerbank W10 Pro. Ya benar, wireless alias tanpa kabel. Powerbank ini bisa digunakan untuk mengisi daya smartphone yang support wireless charging. Oke, langsung saja kita buka bungkusnya. Ini ada tulisan Acmic ya, di packagingnya. Acmic ini mungkin banyak yang belum kenal. Acmic adalah merek lokal yang berkolaborasi dengan Shenzhen Utopia Originality Technology dari China, yang dikenal sebagai produsen powerbank yang menyasar segmen premium. Oke, dari packagingnya ini ada tulisan Acmic, kemudian di bawahnya ini Qualcomm Quick Charge 3.0 dan PD ini power delivery. Jadi dua ini adalah teknologi fast charging. Jadi yang satu dari Qualcomm, kemudian yang satu ini power delivery itu teknologi fast charging yang dikembangkan menggunakan USB Type-C ke USB Type-C. Jadi harus pakai kabel USB Type-C ke Type-C. Kemudian di sini ada 18 bulan warrantinya, ini kelihatan ya. Jadi tulisannya kalau di Acmic ini 18 bulan dan rusak ganti baru. Kemudian ini ada W10 Pro, ada tulisan double port input dan double USB output, dan 10.000 mAh ini untuk kapasitas dari powerbank ini. Tulisannya ya, PD plus wireless charge powerbank portable charger external battery. Untuk sebelah kiri ada smart protection-nya ada 9 ya, ada smart temperature, ada smart overcharge, smart over discharge. Jadi ini untuk teknologi keamanan dari powerbank ini. Kemudian sebelahnya lagi ini bisa digunakan di tablet, smartphone, MP3, PSP, dan lain-lain. Kemudian untuk di bagian belakang ada lagi gambarnya powerbank-nya, itu ada output dan inputnya. Ini ada output. Kemudian LED indikatornya di samping, ada buttonnya juga di samping. Kemudian input yang pertama itu di micro USB di sebelah sini, kemudian yang kedua itu Type-C-nya bisa input dan output. Untuk yang USB-nya ada dua ya. 10.000 mAh W10 Pro Qualcomm Quick Charge 3.0 plus PD. Untuk di sini ini ada spesifikasinya dari input dan outputnya. Jadi ada di sini tuh ada triple fast charging sama wireless. Jadi yang satu fast charging 2,4 ampere, kemudian USB Type-C yang mendukung power delivery, dan Qualcomm Quick Charge 3.0. Dan di sini ada distribusikan oleh satu Pro Trading Port. Jadi satu Pro ini adalah distributor resmi dari Acmic Powerbank, dan di sini ada logo-logo ya, ada CE Confirmed European, jadi standar sertifikasi Eropa yang menunjukkan produk ini aman di Eropa. Kemudian ada FCC Federal Communication Commission, standar regulasi keamanan Amerika Serikat. Ada ROHS kecil ya di sini, itu Restriction of Hazardous Substance Directive. Ini standar yang mengatur pembatasan penggunaan material berbahaya yang digunakan pada peralatan elektronik di Eropa. Oke, langsung saja kita buka ya, atas bawah tidak ada, ini cuma ada gantungan saja. Untuk selanjutnya kita buka boxnya. Oke, di boxnya ini bukanya gimana ya? Ini seperti ini ya. Oh, ini meskipun tidak dibuka segelnya, itu bisa kita buka seperti ini, open ya. Ada power bank-nya di sini kelihatan ya, Acmic Quick Charge, mungkin agak silau. Di sini ada gambarnya, logo wireless charging-nya cukup besar. Oke, dari yang kita taruh dulu, kita dapat pouch Acmic, ada gambarnya wireless, logo wireless charging. Kemudian kita dapat kabel micro USB ini ya. Kemudian ada sambungannya ke Lightning sama ke USB Type-C. Jadi micro B bisa diganti ke Lightning, atau ke ini USB Type-C. Oke, kita singkirkan dulu, kita lihat powerbank-nya ya. Oh, di bawahnya ada, mohon maaf, ini ada dua. Yang pertama warranty card, kartu warranty, kartu garansinya. Kemudian di sini ada pengenalan produk. Dan ini adalah Acmic Wireless Powerbank W10 Pro. Kita copot plastiknya.
Oke, ringan ya. Jadi dimensinya ini beratnya 313 gram dengan 147,6 kali 74,6 dikali 19,7 mm. Oke, kalau kita bandingkan dengan ini ya, powerbank saya sebelumnya, ini Hippo Smart 24.000 mAh, beratnya sekitaran 430 gram. Ini 313 gram, meskipun selisihnya 100-an lebih dikit, tapi kerasa banget bedanya. Ya memang jelas juga ini berat, kapasitasnya 2 kali lipat lebih ya, 24.000, ini 10.000. Oke, dimensinya, tapi kalau misalnya kita lihat di kapasitas yang sama, bisa dibilang itu bodi W10 Pro ini lebih bongsor memang, karena dapat dimaklumi selain komponen baterai dan board circuit, W10 Pro ini juga mengusung modul wireless charging. Jadi Atmic ini sebelumnya juga pernah mengeluarkan beberapa powerbank, diantaranya ada A10 Pro, ya, itu powerbanknya 10.000 mAh juga, itu dengan bodi aluminium. Kemudian ada J10 Pro, itu bodinya polikarbonat, sama seperti ini, tapi ada teksturnya kalau tidak salah. Itu yang C10 Pro itu bentuknya mirip sekali dengan ini, tapi untuk ketebalannya itu dari dimensi panjang dan lebarnya itu sama, tapi ketebalannya itu jauh lebih tebal yang ini, karena ini support wireless charging. Kalau untuk yang C10 Pro, untuk teknologi lain selain wireless chargingnya itu sama. Jadi ini bahan bodinya W10 Pro menggunakan plastik polikarbonat, dengan desainnya ini membulat tanpa sudut ya, sehingga lebih aman, lebih meminimalisir menggores jika digabung dengan gadget lain di dalam tas. Untuk tulisannya di sini ada Atmic, logo wireless charge. Kemudian sebelah atas ya, sebelah atas ini ada yang pakai logo, ada gambar, ada warna orange dan ada warna hitam untuk USB-nya. Yang ini adalah yang fast charging, yang hitam itu yang fast charging 2,4 ampere. Kemudian yang sini ini USB Type C, jadi bisa input dan output untuk USB Type C-nya. Kemudian yang ketiga ini Qualcomm Quick Charge 3.0, jadi USB yang mendukung Qualcomm Quick Charge. Ya, ini ya, Qualcomm 3.0, output 2,4 ampere, fast charging juga ya. Kemudian di sini ada input micro USB. Dan ini juga powerbank ini untuk pengisiannya support Qualcomm Quick Charge 3.0. Jadi untuk pengisian daya powerbank ini di kisaran 3 jam sudah penuh. Kalau itu saya bisa semalaman dan pasti belum penuh biasanya. Sebelahnya lagi ada tombol on off-nya. Oh, dan itu adalah lampu indikator dari powerbank ini. Kalau untuk yang C10 Pro ada di sebelah sini. Kemudian untuk yang lain-lain ini sama, highlight-nya seperti yang dibungkusnya. Untuk performa pengisian daya kita akan tes ya sedikit menggunakan smartphone. Oke, untuk selanjutnya sebelumnya mohon maaf kami ganti kamera. Selanjutnya kita akan membahas tentang performa pengisian daya dari Atmic Wireless Powerbank W10 Pro. Nanti akan kita bandingkan dengan dari Hippo Smart 24.000 mAh ini, karena di Hippo ini outputnya cuma 5 volt 1 ampere dan 2,1 ampere saja, sedangkan di Atmic ini ada fast charging 2,4 ampere, USB Type C yang mendukung port delivery, dan Qualcomm Quick Charge 3.0. Tapi untuk yang power delivery-nya kita tidak bisa mengetes, karena untuk ini kabel bonus dari Atmic-nya cuma USB to micro, dan kita punya konektor ke ini juga konektor bonusan dari Atmic ya. Ini ada konektor salah satunya ke Type C, jadi kita gunakan kabel dari Atmic-nya ya. Oke, langsung saja untuk yang pertama kita bandingkan di ini ya, output standarnya 2,4 ampere fast charging. Kita di sini menggunakan handphone Samsung Galaxy Note 10 Edition. Jadi kita coba cek.
pengisian daya lambat ya tulisannya di sini ya. Pastikan charger tersambung. Jadi ini sudah nyala sisinya. Ini di 27% kebetulan, dan kita bisa lihat di sini. Karena di Samsung Note 10 Edition ini kita bisa melihat ada pengisian ini perkiraan dari sisa waktu pengisian dayanya. Di sini cukup lambat, 4 jam 20 menit menggunakan sistem fast charging yang 2,4 ampere. Oke, dan tulisannya itu pengisian daya ini ya, bukan fast charging. Kita coba kita coba dengan yang ini ya. Ini ada yang tipe lambatnya, tapi di sini yang lambat itu 5 volt 1 ampere. Kalau di sini 2,4 ampere. Oh, 1 jam 24 menit. Jadi beda, ini sudah malah lebih kenceng. Di sini menggunakan 2,4 ampere. Buka lagi. 1 jam 27 menit, sama seperti yang tadi, meskipun dengan menggunakan output yang berbeda di Hyposmore 24.000 mAh. Kemudian kita coba lagi ya, kita ulang satu kali lagi apakah benar memang seperti yang tadi. Oke, di sini ada kabel original dari Note 10 Edition. Akan kita coba apakah pengaruh dari konektornya. Langsung nyala ya. Oke, di sini menggunakan kabel original dari Note 10 Edition. Untuk pengisian daya menggunakan output 2,4 ampere itu di 1 jam 24 menit. Jadi kemungkinan besar karena kabelnya ya tidak support. Cuman yang kita tadi tes di sini di Hyposmore 24.000 itu tidak berpengaruh ya. Tapi di sini pengaruh dari kabelnya bisa kelihatan banget. Ini 1 jam 26 menit tapi masih penggunaan pengisian daya lewat kabel. Jadi tulisannya bukan fast charging. Coba kita ganti ke yang Qualcomm Quick Charge 3.0. Kita lihat di sini ada tulisan isi daya cepat. Dan memang benar, ini 1 jam 19 menit. Jadi selisih, meskipun nggak banyak tapi selisih. Memang biasanya itu pengisiannya lebih cepat di awal-awal gitu. Jadi ini 29%, tadi 27% sudah mengisi. Dan selanjutnya, karena ini yang kita punya cuman USB yang biasa kabelnya, kita akan mengecek wireless chargingnya. Jadi di sini ini posisinya nyala ya. Coba kita tempel. Oke, di situ ada, kita cek pengisian daya nirkabel. Selisih 1 jam dari fast charging. Jadi kalau untuk penggunaan daya secara nirkabel ini jelas lebih lama karena outputnya sekitar 5 watt saja. Jadi jauh lebih lama. Kalau yang untuk fast charging bisa 18 watt. Untuk penggunaan dari wireless chargingnya, coba kita tes kalau misalnya ini agak miring, itu bekerja atau tidak. Oke, bekerja. Jadi tidak masalah. Oke, untuk seperti ini. Oke, tidak ada masalah. Kita posisikan terbalik. Oke, tidak ada masalah. Jadi posisi bisa miring, bisa lurus, bisa terbalik juga. Cuman posisi harus seperti ini ya. Kalau
Kita coba diposisikan terbalik, ada bunyinya atau tidak? Oke, tidak bisa. Jadi posisinya harus terbalik. Kalau misalnya posisi terkunci, kita coba ya. Oke, bisa ngisi. Jadi tidak perlu terlalu lurus sepertinya. Oke, ini masih agak miring sedikit dan bisa mengisi sisinya. Oke, conclusionnya, jika kalian mencari powerbank dengan syarat bisa dibawa di pesawat, punya teknologi fast charging, dan ada wireless chargingnya, maka powerbank ini cukup bagus untuk kami rekomendasikan. Karena 10.000 mAh ini masih aman untuk dibawa di penerbangan, ada teknologi fast charging yang support triple fast charging, dan ada wireless chargingnya. Jika kalian tidak butuh wireless charging atau smartphone kalian masih belum support wireless charging, maka rekomendasi kami bisa di seri sebelumnya, yaitu C10 Pro. Bodinya sama, polikarbonat, plastik. Untuk dimensi panjang dan lebarnya sama, cuman untuk ketebalannya ini lebih tipis dan harganya relatif lebih murah daripada yang ini. Jika kalian ingin menggunakan teknologi yang baru, wireless charging, maka ini menurut saya cukup layak untuk dipertimbangkan. Oke, sekian video dari kami, sesuaikan dengan kebutuhan kalian saat memilih ya. Jika kalian suka dengan video kami, dukung kami dengan klik like, share, and subscribe channel ini. Dan tunggu video kami selanjutnya. Dadah!